per visitare diverse tra Roma e Milano vanno variazioni per lavori di potenziamento infrastrutturale.